Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli. Arsalahu basyira wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, nikmat yang terbesar yang Allah berikan kepada kita hingga hari ini adalah ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberikan kesempatan dan kesehatan kepada kita sekalian untuk bersama-sama mengikuti pengajian rutin Muslimat Masjid Raya Rappang seperti saat ini. Ini sangat luar biasa, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, karena pertukaran waktu yang tidak terasa oleh kita. Hari ini kita sudah masuk tanggal 5 Rajab 1444 Hijriah. Iya. Ada beberapa hal yang saya ingin sampaikan pada pertemuan kita kali ini. Sebagaimana tadi waktu khutbah Jumat pun saya juga sudah sampaikan sebahagian. Ya. Di antaranya adalah pesannya Anre Gurutta Al-Mukarram Al-Maghfurlah Kiai Haji Maimun Zubair, bahwa apabila datang bulan Rajab, maka pesan beliau adalah berpuasalah selama 10 hari di hari pertama sampai 10. Ya, ini yang kadang-kadang ada orang mengatakan, Pak Ibu, bahwa tidak ada dalil untuk puasa di bulan Rajab. Padahal bulan Rajab itu adalah bulan haram. Ya, iya. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard, minha arba'atun hurum." Ya, makkedawi Puang Allah Ta'ala, sitongeng-tongenna bilangenna iyatu essoe ulengnge ilalenna tassitaungnge, wettunna napancaji Puang Allah Ta'ala langi'e nennia linoe, 12 uleng. Ri pallawangenna iyaro 12 uleng, minha arba'atun hurum, ri pallawangenna iyaro 12 uleng, engka napancaji Puang Allah Ta'ala empat bulan-bulan haram. Dijelaskanlah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makkedaiwi Nabitta, iyaro eppae uleng bulan-bulan haram, Tellu sidappi-dappi, siddi masalah. Ye. Tega iyaro sidappi-dappi e, Bu? Sulkaidah, Sulhijjah, Muharram. Kemudian Rajab, masalah. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga napigau Nabitta, Pak? Ya. Di dalam sebuah hadis yang sangat panjang dijelaskan oleh Rasulullah, makkada, iyaro Nabitta narekko bulan Rajab i, hadirin jamaah yang dimulai, nanti itu di bulan berikutnya, di bulan apa? Di bulan Syaban. Ya. Ada kalanya Nabi berpuasa seolah-olah Nabi tidak makan dan tidak minum. Iya. Ada juga kalanya Nabi Muhammad seolah-olah tidak berpuasa. Iya, yang menjadi pertentangan hari ini adalah, tabe, Ibu, bukan persoalan puasanya. Ini yang harus kita ketahui dan harus kita pahami, makkeda iye nassisalahpahangi tauwe makkukkuewe, bukan persoalan puasanya, tapi fadilah puasanya. Nasaba narekko biasa yangkalinga makkeda, nigi-nigi mappuasangngi tanggala 1 bulan Rajab, maka dia akan terbebas dari api neraka. Nigi-nigi mappuasangngi duangngesso bulan Rajab, maka dia seolah-olah berpuasa satu bulan penuh bulan suci Ramadan. Itu yang menjadi masalah. Tapi kalau kita hanya semata-mata berpuasa, nasaba makkedai Nabitta di hadis yang lain, perbanyaklah ibadah-ibadah kalian di bulan-bulan haram itu, dan termasuk ibadah adalah puasa. Persoalan kelebihannya, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memahaminya. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, iyanaro nappasangang anre gurutta. Ya. Al-Maghfurlah Ki Haji Maimun Zubair mengatakan, pappasenna lokko idi maneng ye, makkada, appuasako narekko tanggala 1 lettu 10. Naengkia narekko de' taullei mappuasa 10 esso sitodong-todong, tausahakan laloi mappuasa tanggala 1 nennia tanggala 10 Rajab. Ye, tanggala 1 arega tanggala 10 Rajab. Labani tanggala 1 Rajab, naikia de' to mappuasa, makkedawi anre gurutta, setidak-tidaknya engkau berpuasa pada tanggal 10 Rajab itu. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tacata, Ibu, makkeda, oh, tanggala siko mati, limangngesso pi ke depan. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Magi pe, Ibu, najelaskan iro anre gurutta makkeda, di bulan Rajab itulah diciptakannya Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Kemudian selanjutnya, ya, tadi saya jelaskan di apa, di khutbah Jumat. Yang kedua, ya, oleh guru kita, ya, Gus Dewa, dengan berbagai kitab beliau menjelaskan, ya, kita memperbanyak doa di bulan Rajab. Apa doanya? Natapalani, Bu, doanya itu. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina. Bu, itu doa. Ya. Apa doanya, Bu? Allahumma barik. Saya kira tadi ibu-ibunya bilang, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Wah, itu doa makan. Ya, ibu-ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah. Ini doa yang dibaca oleh Nabi. Setiap bulan Rajab Nabi berdoa, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Syabban wa ballighna Ramadan." Makkedawi Nabitta, "Eh Puang, tawarengnga kasi mai barakka Puang di bulan Rajab dan Syabban. Tapabbarakkakengki mai Puang yewe bulan Rajab dan bulan Syabban. Wa ballighna Ramadan." Nennia tapalettukeng laloki mai yewe umuru'ta Puang untuk rapi'i mappuasa ilalenna bulan suci Ramadan. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Luar biasana pappagurunna Nabitta, Ibu. Magi nengka yillau barakka'na bulan Rajab dan bulan Sya'ban? Yillaui makkeda tennapodo manaha sininna iyewe umuru'ta e. Engkai sesa-sesanna makkokkoewe. Yillaui napabbarakkai, makkegunai okko idi, makkegunai okko tau laingnge, bermanfaat di sekitar kita. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, iyaro yaseng mabbarakka. Ye, apa engka to tu, Bu, tau de'na mabbarakka? Ye. Tega yaseng tau de'na mabbarakka? Degagai de'na isappa, engkai mappatassela-selang. Iyaro yaseng tau de'na mabbarakka, tapi iyako degagai, kita merasa kehilangan. Wih, magina degaga Ibu Aji. Magina degaga Pudida, malasai. Ini hadirin jamaah yang tadi saya dengar beritanya, makkeda bisa mi katanya turun. Alhamdulillah, tadi setelah sholat Jumat saya doakan, sampai di rumah, di jalan juga. Maka insya Allah mudah-mudahan napasiruntukka Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Oh, saya ndak lihat waktu di Pangkajene. Alhamdulillah sudah melihat Gus Faiz. Ya, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yillaui barakka'na, Ibu. Tillaui barakka'na, Puang, tapabbarakkakengnga kasie. Anak-anakku, wija-wijakku, keluargaku ya maneng. Tapabbarakkakengnga, Puang, ilalenna iyewe bulan Rajab dan Sya'ban. Tapalettukang manekki maihe, nato sipakaroa-roasi untuk kita mengisi bulan suci Ramadan dengan ibadah, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, napaggurungaki ro anre gurutta, itu kita membaca istighfar. Allahumma gfirli warhamni wa tub alayya. Hadirin, biasa lagi baca, Bu. 70 kali setiap pagi dan petang. Ya, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Kemudian selanjutnya membaca Sayyidul Istighfar. Apa bacanya? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa inna la yaghfiru dzunuba illa anta. Ini hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang kita amalkan, Ibu sekalian, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. To mengaku ko yolona Puang Allah Ta'ala, Allahumma anta rabbi, e Puang, idi'mi puakku. Degaga puakku laingnge. Ye, Allahumma anta rabbi, Rabb, idi'mi pajjagaku. Degaga pajjagaku laingnge. Rabb, Allahumma anta rabbi, Puang, degaga wonroi suju, idi'mi. Degaga wonroi berlindung, idi'mi, Puang. Khalaqtani, idi pancajika, Puang. Wa ana abduka. Iya, iyewe ataka, Puang. Ini hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tuh hadirin jamaah yang dirahmati Allah, dalam Al-Quran, makkedawi Puang Allah Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi." Subhana. Makkedawi tau panritata, ayat Al-Quran saja, ayat Al-Quran apapun yang diawali dengan kalimat subhana, pasti engka peristiwa yang maha dahsyat, yang luar biasa yang terjadi sesudahnya. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Napammulaiwi Puang Allah Ta'ala dengan tasbih. Maha suci Allah. Mapaccingngi Puang Allah Ta'ala. Yasengnge subhana, Bu, tabe, silessureng malebbiku engkae dari Mesir Puang Allah Ta'ala. Subhana iyatu makkeda Allah itu tidak memiliki kekurangan apapun. Mapaccingngi pole Puang Allah Ta'ala pole okko sifat-sifat kekurangannya. Degaga kekurangannya, hadirin jamaah yang dimuliakan. Iyaro yaseng subhana, iyaro yaseng tasbih. Maha suci Allah, mapaccingngi Puang Allah Ta'ala dari segala-galanya. Iye. Puang Allah Ta'ala iya engkae pallalempenniwi atanna pole okko Masjidil Haram ke Masjid Aqsa. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Iyanaro nangnge makkada, "La ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka." Iye, iya, iye, Puangnge, idi pancajika, Puang. Wa ana abduka. Iya kasi, Puang, atama okko idi. Iya. Dan kedudukan yang paling tinggi ini kemarin kita dengar ceramahnya Gus Faiz di An-Nur, di Islamic Center Pangkajenne, dan di Masjid Fajar Tete Haji, bahwa kedudukan yang paling tinggi di hadapan Allah bukan karena pangkat dan jabatannya seseorang, bukan karena kedudukannya, bukan karena hartanya, bukan karena titelnya, tapi yang dipanggil oleh Allah abdun, nobbiki Puang Allah Ta'ala, nangakuiki Puang Allah Ta'ala sebagai ata. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Iyamitu namatuna tauwe, Ibu sekalian, narekko tauwe idi mancaji ata okko padatta rupa tau, itu yang dilarang, matunai tauwe narekko mancaji atai okko pada-padanna makhluk. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi sungguh mulia orang, alangkah malebbina tasseddie tau, narekko iyaro tasseddie tau, Pak, Ibu, diakui oleh Allah sebagai hamba Allah. Makanya Nabi Muhammad mulia, bukan namanya yang disebut oleh Allah, tapi pengakuannya sebagai hamba. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Mapaccingngi Puang Allah Ta'ala, Puang iya engkae pallalempenniwi atanna, abdun di sini, mattujui, majjello'i lao okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ipallaleng Nabitta. Ya, kalau kemarin beliau menjelaskan, ya, bahwa ulangi nih, saya mengutip ini ceramahnya Anre Gurutta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ya. Salah satu di antaranya wettunna ipammiraja Nabitta, Pak, Ibu, ipasiruntu'i sibawa Nabi Adam. Ya. Pertanyaannya kemudian adalah, magi nengka ipasiruntu sibawa Nabi Adam, Pak, Ibu? Magi nengka ipasiruntu Nabitta sibawa Nabi Adam? Karena Nabi Adam itu, tabe, kita lihat sejarahnya Nabi Adam. Nabi Adam alaihi salam diciptakan di dalam surga, tapi taniai okko suruga monro, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Setelah diciptakan di surga, kemudian Allah mengatakan, "Eh, noko Adam, okko lino, okko ko iko lino monro." Naengkia makkedai Puang Allah Ta'ala, "Silahkan nikmati, pake maneng moi fasilitas engkai pura upancaji ilalenna wanua lino, pake maneng moi." Iya, gunakan semua fasilitas, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi ingat, aja muallupaiwi onrong ancajingemmu, aja munroi, aja muallupaiwi tempat kembalimu, aja muallupaiwi mula-mulammu, onrong mula-mulammu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Inilah yang terjadi hari ini. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Iyena terjadi iyewe essoewe. Engka tau, Pak. Ya, baru karena ilmunya, mungkin karena gelarnya S1, S2, S3. Ye, nallupaiwi onrong alisungenna. Ye, dia lupa tempat kembalinya. Narekko jokkai ko kampongnge samanna de' nakkanre ajena. Ye. Narekko megani waramparanna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, napandang enteng maneng tau sesae. Ye. Nacueki tau sesae, de' namelo matteri tau e sesa, yako jokkai samanna de' namelo cuku, talleppo ajena maddara. Buang moppang, mappagarri tau e duppai aga je de' nissa giling. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Karena pangkat dan jabatannya, Pak, Ibu, banyak orang hari ini pangkat dan jabatannya, mereka lupa bahwa mereka akan kembali kepada Allah. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini mancaji pelajaran lo ko di umma'na Nabi Muhammad. Makkeda Nabi dipertemukan, meloi ipahang makkeda Nabi Adam itu fasilitasnya di dunia, naengkia kembalinya kepada Allah. Aja to takkalupa bahwa kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Alladzi barakna haulahu. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, okkoro seputaranna masjid e. Ye, apa? Barakna haulahu, mabbarakka. Ye, jadi engka tu barakka napaturu Puang Allah Ta'ala, Ibu sekalian. Ye parellu ipahami makkada, yako idi ogie, biasa yangkalinga pangajana tau matoatta riolo. Ye, biasa yangkalinga pangajana anre gurutta riolo. Narekko loki makkareso na, iye musappa mabbarakkae. Yako de'na mega, namo cedde'mi narekko mabbarakka moi. Ye, nasaba makega tau, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, massappa dalle ilalenna wanua lino, nasappa i maegae, naengkia de igaga barakka'na. Ye, yampai mappangaja tau riolota makkada, sappai namo cedde'mo narekko mabbarakka. Iyasengnge mabbarakka, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, selalu merasa puas. Yako engka melo agaga yelli, engka masagena pappineddingnge, de nengka namasussa pakkalinoangnge, iyatu yaseng barakka. Ye, makega tau, Bu, mega duina? Ye, nengkia tu ri matana pakkalinonna. Ye, makega tau, Pak, Ibu, mega waramparanna, tapi tori masussa pappineddinna. Mega tau makkuaro, hadirin jamaah, berarti tanda tanya, ada apa ini? Manengka je tau menurut pakkita mata tau lino, yako ita, we, tau pagaje eganna waramparanna, tau pagaje na eganna dalle'na narekko itai, naengkia narekko to siruntu, tori maddareke, tori masussa mana pappineddinna. Ye, mungkin inilah yang disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran, makkadaiwi Puang Allah Ta'ala, "Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Makkadaiwi Puang Allah Ta'ala, "Wa man a'rada an zikri," nigi-nigi tau takkalupai maringerra lo okko iya nasa Puang Allah Ta'ala. Nallupaika, dia tidak pernah mengingat aku, kata Allah. Dia jauh dari kasih sayangku, kata Allah. Hatinya kering, lidahnya tidak pernah berzikir, lidahnya tidak pernah berwirid, hatinya tidak pernah mengingat kepada aku. Makkadaiwi Puang Allah Ta'ala, "Ma'isyatan dhanka." Iyatu nasa rupa tauwe, iyaro tau makkuero, upancajiwi iyewe atuo-tuongeng linona macipi, upacipiriwi ilalenna atuo-tuongeng linona, tori masussai pappineddinna, cedde-cedde macaisi, cedde-cedde mannokosi, cedde-cedde maggerra'si, cedde-cedde mapeddisi atinna. Akhirnya, dalam Al-Quran di ayat yang lain, makkedewi Puang Allah Ta'ala, "Fi qulubihim maradun, fazadahumullahu marada." Ilalenna atinna iyaro engka lasa, fazadahumullahu marada. Pene utambai toni lasanna ilalenna atinna. Bu? Detona matana pappinedditta? Tidak. Insya Allah narekko aktif ki mengaji makkue, ya. Majelis taklim di sini, majelis taklimnya, safari majelis taklimnya Muslimat NU, pengajian-pengajiannya Masjid An-Nur dan seterusnya kita ikuti. Yakin Ibu sekalian, insya Allah matanre pappahatta ri tujunna agamae. Ye. Narekko matanreni, makanja'ni pappahatta ri tujunna agamae, yakinlah dari sanalah akan muncul cahaya tama ilalenna atitta tori manyameng pappineddingnge. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya tu makkedewi Puang Allah Ta'ala, Ibu sekalian, makkedewi Puang Allah Ta'ala, "Ala bidzikrillah." Issengngi, e sininna atakku, bidzikrillah, hanya dengan berzikir kepada Allah, hanya dengan mengingat Allah, ingerrangi Puang Allah Ta'ala, tatmainnul qulub, hati kita akan menjadi tenang. Tenangngi pappineddingnge, Ibu sekalian. Ye, bagaimana cara kita berzikir? Zikir yang tadi kita baca, ye, di bulan Rajab ini, "Allahumma ghafirli warhamni wa tub alayya" 70 kali. Lazimkan itu, itu menjadi wirid amalan-amalan kita, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkedewi anre gurutta, Kiai Haji Miftahul Ahyar. Iya. Nigi-nigi tau pancaji wirid i. La haula wala quwata illa billah. 100 kali di setiap pagi dan petang. 100 kali narekko pura massempajang subuh. Kemudian 100 kali, bisa setelah asar atau setelah maghrib. Ya, ini menipitei. Itu 100 kali. Kemudian ko purai nabaca. Apa tadi bacanya? Ai, nallupai. Apa bacanya? La haula wala quwata illa billah. Kemudian membaca Ya Latifu, Ya Latifu, Ya Latifu. Siapa itu yang bilang? Ya, 129 kali, maka baginya akan terbebas dari kekafiran, kefakiran. Iya. Ini ya, Ibu sekalian, ini kefakiran atau kekafiran. Karena makkeda Nabitta, kadal fakru ayyakunal kufru. Iya, kadangkala itu, Bu, hanya karena kekafiran yang menyebabkan orang menjadi kafir. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Ta'ala. Jadi de majato tu tauwe ya ko degaga agana senna, ko degaga jama-jamanna. Nacacca agamae, Pak Ibu sekalian, narekko degaga jama-jamanna tauwe. Narekko masussa ladde'ni tasedding pakkalinotta. Tabe, ah. Narekko masussa ladde'ni tasedding pakkalinotta, oleh guru kita Kiai Haji Miftahul Ahyar mengatakan, masussa ladde'ni musedding pakkalinommu, maka kali itu 129 kali. 129 kali dikali 129 kali. Idi mani missengi jumlahnya matu ko lisuki. Nih hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, ala bidzikrillah. Ingatlah, wahai hambaku, bidzikrillah. Hanya dengan berzikir kepadaku, kata Allah. Maringerrang lokko iya naseng Puang Allah Ta'ala. Tatmainnul qulub. Hati kalian akan menjadi tenang. Jadi boleh jadi zikir yang dimaksud oleh Allah dalam ayat ini adalah berzikir atau berwirid, amalan-amalan yang kita lakukan, ibu-ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Selanjutnya, bisa jadi ala bidzikrillah. Ingatlah wahai hambaku, issengi e sininna atakku, bidzikrillah. Yang dimaksud dengan zikir di ayat ini, aga iyaro, Bu? Sempajang. Jadi zikir itu bukan hanya berbentuk dalam bentuk wirid, bukan. Tapi bisa jadi ala bidzikrillah. Issengi e sininna atakku hanya dengan menjaga sholat. Yalitutuiwi sempajangnge. Tabe, Ibu, tasengngamme iyaro tau matanrewe pangka'na ro. Biasa ita. Ye. Tasengngamme iyaro tau makai ega waramparanna. Tasengngamme iyaro tau makai, apa? Orang yang memiliki kekuatan itu. Tasengngamme tenna pappineddinna karena mereka tidak sholat. Tidak, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Yako matanre bawammi paddissengenna tauwe, Bu. Matanre bawammi galarna tasseddie tau, tapi mereka tidak sholat. Tasengngi tenna pappineddinna. Tidak, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andaikan karena tingginya jabatan seseorang, mustahil seorang presiden yang ada di negeri barat akan bunuh diri dan gantung diri. Kenapa bunuh diri dan gantung diri? Hanya karena kering hatinya, marakkoi atinna. De' nengka namarica lillana dari mengingat Allah. Mereka tidak pernah ruku dan sujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Makkedai Puang Allah Ta'ala, hanya dengan orang yang menjaga sholat. Jadi tabe, Ibu sekalian, talitutuiwi sempajatta, apalagi ko bangsana tamaneng. Aja' na yale perumpamaan ya. Ya, kita ambil perumpamaan saja, Ibu sekalian. Bangsana ta idi ka sempajatta, alhamdulillah. Ya ko engka tau, ya misalnya, ini misalnya, narekko engka tau de'pa napura massempajang assara lettu makkokkoe, pengikut pengajian di sini. Engkai macce pengajian okkoe, melo issalaiwi pengajiangnge, makalellengngi makkeda nisseng manengngi tauwe makkeda de'pa upura massempajang assara. Iya. Pasti makkeda magi aje ro sase nacia paja maccarama kasi. Magi je ro nacia paja maccarama. Magi na makkuaro, Ibu? Matana pappineddinna. Matana pappineddingnge. Ye. Laoki Makassar. Nadapi wettu loro, ya hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, dapi wettu loro, de' namelo leppa sapiri otoe. We, magi aje kasi sapi roto de namelleppangnge. Matana je pappineddingnge de pato pura massampajangnge. Itu kita rasakan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Inilah yang dimaksud ala bizikrillah tatmainnul qulub. Issengi, sininna atakku, bizikrillah. Hanya orang-orang yang mampu menjaga salatnya, tatmainnul qulub, hati mereka akan menjadi tenang. Dua. Aga nange yang pertama, Bu? Apa tadi yang pertama? Zikir. Yang kedua, menjaga salat. Kemudian yang ketiga, ala bizikrillah. Issengi, sininna atakku. Boleh jadi yang dimaksud oleh Allah di sini adalah orang yang senantiasa bersyukur kepada Allah. Iya, tau matanre sukkuru'e. Ala bizikrillah, issengi sininna atakku, bizikrillah. Hanya orang-orang yang bersyukur kepada-Ku, kata Allah, tatmainnul qulub, hati mereka akan menjadi tenang. Iya ko tau dega sukkuru'na, Bu, pada salama. Oh, ajana. Pura sillau laleng lo saliwessi, pura sillau laleng lo saliwessi. Iyanatu nampai makkeda te masere ati. Nasaba to risserei atinna. Pura sillau laleng bolanna sunge massu silego-lego ya aga je ero yanu menengka mana makkoa. Pura si melli jilbab warna makkoe, pura si makkoe, pura si makkoe dan seterusnya. Iyaro yaseng tau sere ati, iya ko tau mapeddi ati to ritaccellengi okko jendelae. Makkoe, aga si jero, maga si jero, maga si. Iyaro yaseng tau mapeddi ati. Hadirin jamaah yang dimuliakan. Makanya Nabi mengatakan, "Laisal ghina an katsratil mal, walakinnal ghina ghinan nafs." Makkeda Nabitta, "Laisal ghina an katsratil mal." Tania iyatu yaseng tau sogi tongeng-tongeng an katsratil mal, tau make ega waramparanna. Naiya idi ukuratta makkokkoe ko gie, iyepa nayaseng tau e sogi narekko mega waramparanna. Padahal ternyata Nabi mengatakan bukan seperti itu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kenapa? Karena ukuran kita kadang-kadang, ukuran kemewahan seseorang kita lihat dari hartanya. Padahal Nabi tidak mendefinisikan yasengnge tau sogi, tania iyaro naseng Nabitta. Laisal ghina an katsratil mal, tania iyatu yaseng tau sogi an katsratil mal, tau make ega waramparanna, walakinnal ghina ghinan nafsi, naengkia yasengnge tau sogi tongeng-tongeng, iyanaritu tau sogie masenagenai pappineddinna, tau masagenai atinna. Di dalam ilmu agama, yasengngi orang yang qanaah. Yasengnge qanaah mappasikoa, selalu merasa cukup dengan pemberian Allah. Iya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, torigenna iyaro iseddi pabberena Puang Allah Ta'ala. Oh, bulan ini alhamdulillah, dangka-dangkangi kasi. Oh, alhamdulillah, engkai saro 100 sebbu. Ternyata bulan berikutnya kita saro 500 ribu. Bulan berikutnya, 50 mi sebbu. 50 ribu itu tidak pernah mengurangi nilai kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena tabe, Bu. Kaya itu bukan hanya dari segi harta. Engka tau sogi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tapi Allah melarangnya makan kepiting. Engka tau sogi, Ibu sekalian, tapi dilarang makan beras. Eganna je werre okko bolana, tapi de wedding manre werre. Iye, sama Bunda, tabe. Ini saya ambil contoh Bunda. Hari ini engka ko yolota. Agura loppo napalennakaki Puang Allah Ta'ala. Dan ini adalah nikmat yang besar yang Allah berikan. Iye. Hadirin jamaah yang di, iyanatu nampai makkeda to panritata. Narekko urusan lino ijama, narekko urusan lino ijama, cukuki. Naengkia narekko urusan ahera ijama, cengaki. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Naidi sesa makkokkoewe, narekko urusan lino, cengaki. Narekko urusan ahera, cukuki. Nih hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Iye. Oh, ya anu, bekka sianu ni pole umrah. Iya, depa je nangka. Au, malasa memang ulutta. We, ya anu pura melli oto. Oh, ya anu pura melli motoro, pada salama. Kenapa kita tidak mau tunduk? We, engka moro kasi yanu e. Mammotoro, iya, alhamdulillah, engka notoku, walaupun biasa mogo taccedde. Kenapa kita tidak bersyukur seperti itu? Dalam hal ibadah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, Bunda, kita lihat. Ternyata kemarin hadir di, apa, hadir di satu abad NU di Pangkajene. Walaupun saya tidak melihat. Iya. Wih, Pudida saja sudah sakit ke sana. Masa iya de ulo, de toga halangika, sehat topa. Itu yang dimaksud. Pudida mungkin hari ini, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, beberapa waktu lalu tidak berjamaah dengan kita hari ini. Tapi hari ini beliau ikut berjamaah. Kenapa kita tidak mau melihat? Ih, Pudida lagi napura malasang kani lo masiji, masa iya deji nengko malasang na de nengko lo masiji. Iyaro yaseng cengaki narekko urusan akhirat. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Laisal ghina an kasratil mal. Tania itu yaseng tau sogi mega ega waramparanna. Iye, maloang hetona bukan. Tapi makkeda Nabitta, "Walakinnal ghina ghinan nafsi." Yasengnge tau sogi tongeng-tongeng, iyanaritu tau iye masegai naipa pineddinna yang selalu merasa cukup dengan pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana jolo wala sirengngerangeng ibu sekalian. Mudah-mudahan mabbarakka ri sesa labirata manang. Tennapodo nawarengngi hidayah Puang Allah Ta'ala, nawarengngi barakka Puang Allah Ta'ala, sehingga insya Allah 2 bulan kemudian kita akan memasuki bulan suci Ramadan. Dan berikrarlah ibu-ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah, narekko natarimai parillau doangetta Puang Allah Ta'ala, idapi tongengngi uleng Ramalangnge. Tabe, Bu, mapparengngerangnga lokko aleku nennia lokko idi maneng. Narekko tongeng-tongengngi pale'na, natarimai Puang Allah Ta'ala parillau doangetta. Ya, karena kan kita tidak tahu, Bu. Saya juga tidak ada jaminan. Ya. Ya. Saya juga tidak ada jaminan, Bu. Makkeda manessa tongeng moga udapi Ramalangnge. Ndak ada jaminan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi tabe, meloka mapparengngerang lokko idi maneng. Jika betul Allah mengijabah doa kita hari ini, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Eh Puang, tawarengngi barakka di bulan Rajab dan Sya'ban. Wa ballighna Ramadan. Tapalettu'i Puang umurutta iyehe di bulan suci Ramadan. Kalau Allah mengijabah doa kita hari ini dan ternyata idapi tongengngi uleng Ramalangnge, tabe mapparengngerangnga Ibu. Aja tapassiai-siai Ramalangnge. Ramadan hari ini, Ramadan 2 bulan ke depan, narekko natarimai Puang Allah Ta'ala parillau doangetta, tabe. Attongeng-tongekki liseri, tapassukkui ibadata di bulan Ramadan ini, karena tidak ada jaminan narekko idapi iye Ramalangnge. Berapapun Ramadan yang kita dapati, alhamdulillah kalau kita bisa selesaikan Ramadan 30 atau 29 hari. Toh kalau tidak, berarti purani ipassukku ibadata di bulan suci Ramadan. Narekko sukkui ibadae, laisal jaza illal jannah, degaga pembalasannya kecuali hanya surga. Itulah tempat kembali kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.